Kiti. Ati bana ga di phata di gamo. Ya wela batho le phetiso. O tla e khobela pele mo hlaka moso. Ya mme khanya. Di lebeletse ba tshedi ba mmino wa fa. Le the ka mahlahla. O ba e boka morena. Ama seriere sena tsa sa rodi. Pina ena ha ile tsena tla fumana ya sa mahlanya music. O tla thola Spotify, YouTube le TikTok. Ke tla leboa support ya rona tla ke kopa tshehetso mo rona. Madume ba tshehetsi botle ba mmino wa famu. Ya lo dumedisang ke mohlaka motho go tla mahlanya music. Re tla ka lehlaso le le leng le ntate Mokoko. Khalebe ke ya motho wa Fobane. Tsena ke ntja tsa le go tlotse sa faswe. Go tla le wena. Re ke ntse se go sa mapeti. Ke mo re ntseng re tlotla morena ka mo botsa ka mo babatsa. Le lebelle lehlaso le mo le thene khanya. A go loka go marangrang Spotify, YouTube, le latele le TikTok, le latele le kapelo la mahlanya music le tsanele le femminona ka botlologo ka botshepehi botle bo teng le ka bokitlaetso. Jolo ka ke le motho ke ntse ke sheba ke bile ke ntse ke tsamaya di-condom ke le mohile hore molatedi a se ba batho ba Basotho fela mmino mona wa famu go merabe yohle ye teng ka go ka di sa mmino bolatedi bo tla mafapheng mohle a bona ka le baba mme re kopa bolatedi bo matla ho ya pele re hodise mmino ona wa famu go bana o fupere nalane ya Basotho o fupere nalane ya merabe yohle ke tshaba tshaba tsohle tse tselang kwa Afrika.